Bavukanyi, banywanyi b'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi, nshuti, bavukanyi, bagenzi b'umuhari MFFPS, uyu munsi turiko turasozera umwaka w'2019. Warabaye uwundi mwaka w'umuruho ku vyerekeye amahoro, ubutungane n'intwaro ishingiye ku mategeko mu gihugu cacu c'Uburundi. N'ayandi mezi 12 twamaze twiteze ugutabarwa no kubona inyishu ku bibazo vyose vyahitiye bizingamitse Uburundi. Ikibabaje nuko uheze ata kintu gifadika dushitseko. Yamara turashima ko tutadebukiwe ngo ducike intege, tukagumana ishaka ryo kubandanya naho imitego yari myinshi ikatubuza gukomeza urugendo. Ihohoterwa ry'agateka kazina muntu, ibiza bitandukanye, amatora ariko ategurwa mu mwanya utabereye, umutekano ubandanya uhungabanywa, amajambo yo kuba urwanko n'inzigo abandanya avugwa, ingorane z'ubutunzi buguma butituka, ngivyo bimwe bimwe mu vyaranze umwaka w'2019 iwacu. Muri iki gihe turiko turinjira muri uyu mwaka mushasha w'2020, tuwinjiranye icizere no kudakekeranya kw'amahoro, ubutungane, intwaro ishingiye ku mategeko n'iterambere rirama mu Burundi atari indoto idashoboka, ahubwo ari icifuzo c'intumbero dusangiye twese. Ubu bwato bw'umwaka w'2020 tubwinjiyemwo tuzi neza tudakekeranya ko ugutsinda kirya caziritse Uburundi kikabubuza gutera imbere no guhinduka ari rwo rugamba dusangiye twese, kandi tuzotsinda ari uko dutahuye ko intsinzi yacu iri mu bumwe n'uko vyose biri mu maboko yacu. Kw'izina ry'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi, nkundira ndabifuriza umwaka mwiza muhire w'2020, uzobabere uw'amahoro, umunezero, icizere no kuruhuka. Umwaka w'2020 ubere abarundi bose umwaka wo guhaguruka no kuja imbere. Umwaka mwiza muhire w'2020 aho uherereye hose.